Om Swastiastu. Suksema aturang titiang majeng ring angga para penonton sareng sami, utaminipun majeng ring Ibu Sukmawati Soekarno, sané sampun menginisiasi pagelaran seni sané mamurda Tri Hita Karana. Majeng ring Bapak PJ Bupati, majeng ring Bapak Dirjen beserta jajarannya. Suksema aturang titiang. Niki sampun pinaka galah kesenian tradisi kelawan kesenian modern menjadi satu di sini. Dumadak-dumadik, di bulan Bung Karno berikutnya tetap akan diadakan pagelaran yang melestarikan seni budaya Bali. Caritayang titiang tuni mangkin, iriki ring jagat Gelgel, ngiring minakadi Ida Betara Dalem Waturénggo, sané pacang nglarang upakara panca wali krama. Pang sing kadidian, né ngajak timpal-timpal dija kadén aku. Wéh. Sorry. Agak terlambat awaké. Awaké selaku masyarakat Buléléng merasa bangga. Merasa bangga. Merasa bangga ikut pentas di sini, di dalam acara Tri Hita Karana. Oh. Icang tidak lupa mengucapkan terima kasih kepada Kemendikbud, nah, yang telah mensupport acara ini dan seluruh masyarakat Buléléng yang hadir pada malam hari ini. Semoga kita semua sehat dan bahagia. I love you. Ayo, nah, cang nabdabang makejang. Nah, mai, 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 timpal-timpalnya makejang, kriang, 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 kriang. Acara rame lah, karena kurang ayah. Om Swastiastu, Pak. Wih. Adi mandeg déwa, Pak, ini. Kéngkén. Om Swastiastu, Pak. Wih, merokok. Wih. Héi, melampun matané, Pak. Wih. Gawat, ini keunikan kita masyarakat Buléléng. Ané kéngkén alih ada. Wih, munyi teleponné, Pak. Angkat, Pak, angkat. Adi angkat kéto. Déketang di kupingé, Pak. Halo, sayang. Wih. Iya. Mama baru nyampe di RTH. Iya, acara ulang tahun kamu. Acara Tri Hita Karana. Iya, acara Tri. Ibu Sukmawati Soekarno Putri. Iya. Dalam rangka ulang tahun. Amah babe awaké. Adi orang amah telepon, ah. Awaké nelpon repot adi, Nyai. Wah, sing ada undangan remote ini, Pak. Iya. Aduh, sayang. Loh. Ngedingin dong. Woi. Mama kangen ya, kangen ya, kangen ya. Ih. Ih. Aduh, sayang. Ais. Mama belum maem. Lah, belum makan. Iya, kan ada uang itu di atas kulkas 500.000. Iya, itu aja pakai, nggak apa-apa. Tapi jangan diambil semua ya, sayang. Ambil 2.000 aja. Weh, hei, 2.000 kerupuk udang lah makan, Cai. Awaké ngelah kunané adi, Nyai, repot adi, Nyai. Ih, nah. Aduh, sayang. Ais. Mau mie gacoan. Wih, sing ada mie kecoa. Ani mie kecoa, Nyai. Mie gacoan. Oh, mie ga. Wih. Iya. Mesen aja pakai Grab. Iya. Aplikasi yang warna hijau itu loh, sayang. Aduh, sayang. Bukan itu micin itu. Wah. Adi lengeh ngani, Nyai, ya. Iya, ntar lagi mama pulang kok. Mama bubuk sendiri dulu ya, sayang. Dadah, sayang. I love you. Juk jauh, juk jauh. Muah. Bapak. Awaké malah takut ngajak ngomong. Begini gedéné mau baret. Wih, mata mau kupu. Bareng ngomong bungotné, wus. Bapak sebagai pengamat. Milu majajahitan. Milu. Sakancan jenis banten yang nawang. Canang sari, canang raka, pejati, segala jenis tipat yang diseli. Tipat apa dah? Tipat nasi, tipat gong, tipat siritan, tipat lipi yang diseli. Wih, tipat lipi. Sing nawang tipat lipi. Ané ngéngé mana tipat lipi? Kéné carané jemak busungé, kesit lilitang di tujué, lilit, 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 ancit. Oh. Wih. Tipat lipi adané lenga. Ondél-ondél adané lenga. Wih, ada tipat ondél-ondél. Nyai ngajahin cerik-cerik sing tadi gitu, tipat lipi. Men apa ada? Ajar daripada tipat gong. Mai jak makejang, banyak-banyak jak makejang. Wah, lihat di sana mumpung arah. Do cuah cauh cai jak papat. Lagi, lagi. Mapan Ida Betara Dalem né jani, ngadang né madan upakara panca wali krama. Pacang mendak Ida Sang Hyang Pasupati lakar mapangarah. Mapangarah. Lawan Ida Betara Kala, mapan Betara Kala ngawé lenyok, ngawé rug dini di jagaté. Wih. Jani pang sing kasepan iraga jak makejang. Jalan tangkilin dané Gusti Patih, tapang wijangé dini di jagat Gelgel. Wih, lah. Oh, lah, tegak, lah, tegak, lah, tegak. Lah, ada tahu sih. Lah. Sugra titiang. Suradira. Jayaningrat. Sira para patih jagat Gelgel. Para manca, para arya. Ada peparenga, peparenga. Ho, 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 ho. Kabosana. kuasa sira para patih. Rong dina lawas unangi tangan. Oh, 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 oh. Uduh. Para panyak-panyak sedaya, inggih titiang Ratu titiang. Ayununganing pariyatna, lah, peparenga lampah sira duata. Anyangriri kedatengan sira Betara Dalem. Inggih, Gusti Patih. Yaning sampun sakadi punika runtuh pawecanan Gusti, dukapan titiang tuna pariyatna. Durus Gusti jago malinggih. Iring titiang natak Ida Betara Dalem. Oh, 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 oh. Yayan dugu samangkana sira duata wipraya ngrajenan. Durus. Durus malinggih, Gusti. Karang Banjarné kekayun Ratu Mas Manik. Durus medal Ratu Betara Dalem. Duaning sampun antar sami para patih, para parekan, para panjak sampun satinut. Jaga nyanggra singgih Palungguh Betara. Ari Widya, sira Sri Dalem Waturéngga. Iyada pipraya tumedun marwantening kerta bagusana. Andia, wipraya gendu wirasa kelawan para manca, para patih. Muang pala sedaya. Abot, ana yada rahat kang kawis darenakena. Yada ngaksiaka akunang panegara. Gelgel diraja. Sami sampun sregep. Rijang Hyang Mawi. Sembah ingsun rijang sira Paduka Hyang Betara. Kang kinaksi sembah ingsun kaya mangké. Déwa Ratu, sembah pangubakti Palungguh Cokor Déwa, rijang Ida Betara Betari makasami. Maka cihna nemu karahayuan jagat Palungguh Betara Dalem. Apa? Angacingak sakananing para panjak sadaya. Jeraka. Inggih titiang, Ratu titiang. Ayu anunganing pariyatna. Dukapan titiang tuna pariyatna. Rijang tuanta kaya mangké. Inggih titiang saha iring. Lah pada bebarengaken. Sira tuanta yata anglila cita. Durus, durus, Ratu Betara Dalem. Ayu angada ceraka. Kapan titiang mangira, titiang sairing, sairing. Ayu mangda jeraka. Titiang sairing, titiang sairing durus muan. Para manca, para patih. Lah bebarenga. Durus malinggih Ratu. Yata wipraya. Angetelaken kunang pawecana sira Dalem Waturénggo. Segera. Wadah. Para panjak ingsun sedaya puinganika. Inggih titiang, Ratu titiang. Ayu anungane pariyata lah. Yata nyanggra karya panca wali krama mangké. Yata sinembah sira Sang Hyang Pasupati. Papat, sira Sang Hyang Kala Ngrabeda marwantening kanang puri Gelgel sedaya. Yata makawinan sira tuanta, angawe kanang karya, yata ajepat, sakananing para kala, para desta-desti. Natan sida ngrabeda ingkini kaya mangké. Oh, inggih. Yaning sampun sakadi punika, runtuh pawecanan Palungguh Ratu. Titiang sairing, sairing olih para patih duéné. Durus Ratu malungguh, manggiang titiang nabdabang karya panca wali krama. Wah, yayan tuku samangkana. Tuanta bipraya Raja Danu. Sigra. Peparenga, peparenga, patih.